عسلامة ومرحبا بكم. أنس الذهبي، أستاذة إعلامية وخبيرة لدى مايكروسوفت لسنة 2020-2021 و trainer MIU trainer 2021. معاكم اليوم في فيديو باش نقدم لكم ال centre pour les enseignants، يعني Educator Microsoft Educator Center، اللي هو ال plateforme اللي عن طريقها مايكروسوفت توفر un plan de formation professionnelle pour les enseignants. شوفوا معايا ال plateforme هذيا. Bien sûr، هنا ال plateforme تشوفوا فيها elle est représentée en français. نجموا بالطبيعة vous visitez la version en anglais, soit en cliquant sur Google Chrome avec le bouton droit de la souris traduire en anglais, soit accéder au contenu en anglais ici. والقايل علاش فما l'accès هذا بالزوز اللغات هذوما؟ علاش؟ على خاطر ببساطة ال contenu en anglais il est beaucoup plus riche. يعني ننصحكم اللي ما عندوش مشكلة نتاع anglais وينجم يتبع en anglais يحل ال version en anglais، خاطر يلقى فيها des cours ازيد من اللي بالفرنسي. باهي، نشوف مع بعضنا كيما اي plateforme باش نبداو باش نعمل connexion. بالطبيعة كان déjà عندك compte باش تعمل sign in، كان ما عندكش compte تعمل sign up، ولهنا sign up تعمل ال connexion تاعك، ال compte مايكروسوفت اللي باش تقدم به الترشح نتاعك للمعلم الخبير المجدد الخبير لدى مايكروسوفت لسنه 2021-2022، اللي ان شاء الله في فيديو اخرى باش نقدم لكم التفاصيل نتاعها. بالنسبة ليا عندي لهنا زوز deux comptes مايكروسوفت، compte تابع الوزارة تربيه.tn. Donc اللي اول مرة باش يخدم ال nomination تاعو ينجم يخدم بال compte تربيه.tn. اذا كان انت déjà عندك معناتها compte مايكروسوفت قديم وتحب تخدم به، انا personnellement ترشحت للمعلم الخبير سنة فارطه وحصلت على الشهادة هذه عن طريق ال compte هذا اوتلوك. Donc باش نستعملو باش ندخل بال Outlook.fr. اذا كان عندك بال Hotmail تنجم تدخل بال Hotmail. Voilà، donc يا اما compte تربيه يا اما Hotmail يا اما اوتلوك، هذا من الاحسن ان يكون les comptes اللي تستعمل. باهي، لهنا دخلت لل centre pour les enseignants نتاعي. اول حاجة باش نشوفها هي ال profil. نوريكم ال profil نتاعي اللي هو l'ensemble des badges et des certifs que j'ai reçus, que j'ai obtenus durant l'année اللي فاتت بالطبيعة واللي سبقت. ملي عملت ال compte نتاعي، autrement dit l'historique الكل. Voilà، donc لهنا تلقى les badges. تحب لهنا تافيشي certificat تنجم، vous pouvez afficher le certificat نتاع ال formation اللي انت عملتها. مثلا هذايا certificat نتاع ال parcours de formation اللي عملته على ماينكرافت اللي هو فيه 11 heures de formation. هذا هو. به، نرجعوا لهنا كيفاش تصير les formations. اول حاجة باش نشوفوا l'onglet formation. اش فيه l'onglet هذا؟ فيه les cours، les chemins de formation، les séminaires. Vite fait نحاولوا نعملوا donc présentation للثلاثه هذول. اول حاجة les cours. Donc لهنا باش تلقى la liste des cours اللي تنجم تتبعهم sur la plateforme. Et bien sûr عندك لهنا à gauche comment raffiner la recherche ولا raffiner le suivi نتاع ال parcours نتاعك. اش معناتها raffiner؟ يعني نقولوا احنا تولي plus هكا c'est plus ciblé والا plus dirigé لهنا. Bien sûr هنا كيما قلنا عندنا les cours وال parcours d'apprentissage et tout. Donc انا هنا نخدم ب les cours. Alors نجم نحي الفلتر هذايا باش نخلي معناتها l'affichage par défaut، معناتها عادي. شوفوا قداش عندنا معناتها des sessions à voir et à visiter. هنا كيفاش comment affiner les résultats؟ يا اما نختار des cours، يا اما parcours d'apprentissage، ressources، plan de cours، والا par en choisissant le niveau de difficulté اللي يساعدني. يعني en tant que débutant، كان نعرف روحي انا مازلت كيف بديت، peut-être mes connaissances في l'innovation pédagogique ولا في l'enseignement ولا في les outils مايكروسوفت بصفة عامة ماهيش كبيرة برشا، نجم نبدا بال niveau débutant والا intermédiaire ولا avancé، على حسب انت شنو ترى روحك وقدراتك. ثاني حاجة le progrès، هو يلا ندرا مش تشوف هنا تبع انهم les cours اللي مازلت ما بديتهمش، les cours اللي déjà معناتها en cours، والا اللي كملتهم. Par exemple انا كي نكتب terminé، هذم les cours اللي انا كملتهم. كان كملت 24 على 35 حتى تو. وان شاء الله bientôt je vais finaliser les cours qui manquent، ما قعدش حاجة كبيرة ياسر. هذم اللي en cours، يعني اللي بديتهم ومازلت ما كملتهمش. donc voilà، هذم les trois cours بديتهم ومازلت ما كملتهمش، donc يطلعوليش في ال terminé خاطر مازلت ما كملتهمش. justement باش نمشي توا لل non commencé، هكا نعرف روحي شنو اللي مازلت ما قريتش، شنو الحاجات اللي مازلت ما قريتش عليهم، ونجم هكاكا نختار ونحدد ال cours اللي لازمني على حسب spécialité، على حسب les besoins، على حسب ال centre d'intérêt نتاعي. باهي، très bien. باهي، نزيدو نقدمو شوية بالنسبة لل plan de formation. فما des chemins de formation، هذا c'est très intéressant في ال plateforme. ال chemin de formation هو il offre un parcours de formation كامل. مثلا كيف نشوف لهنا ال parcours de formation اللي انا عملته على Minecraft Education Edition Teacher Academy، اللي هو un plan de formation qui dure 11 heures de formation، donc في 11 ساعه، ماهوش درس برك. هو هنا خاطر كملته سريع ما يطلعليش الباحث. voilà، déjà j'ai eu le badge نتاع ال Minecraft. et هذوما ال parcours نتاع l'apprentissage كامل، السوايع اللي انا خدمتهم وال parcours اللي انا عملته. donc كل واحد، كل cours عملته il dure une heure، donc عندي 11 ساعه، كل درس ساعه، et bien sûr كل درس عندي فيه un certificat. بالطبيعة راهو في les parcours هذوما تنجم تلقى les cours séparément، يعني كل cours وحده indépendamment de الاخر. باش نوريكم exemple، مثلا هذه socio-émotionnel، هذايا déjà هو en cours، ريتو انا déjà قريت deux cours والاخرين مازال، d'accord؟ donc هذايا نجم نكمل فيه. نزيد نشوفوا exemple واحد اخر فيسع فيسع، activité en classe. voilà، هذا مثلا انا déjà قريت ال cours هذايا نتاع l'intelligence artificielle وحده، وقريت l'initiation à la programmation par blocs وحدها، وقريت ال programmation en Python avec Minecraft وحدها. mais فما ال cours هذايا اللي جاي ما بين الاثنين، اللي هو cursus كامل، يعني تابع بعضه، هو اللي قاعد ناقص. donc نجم نرجع ونعاود نكمل نقرا. donc هنا ال plan de formation يعاونك على الاخر باش تعمل une formation approfondie في ال sujet اللي انت اخترت. حاجة مهمة الاخيرة اللي باش نوريها لكم توا في الفيديو هذيا هما les webinaires. donc ندعوكم انكم تتبعوا معنا les vidéos الكل. les webinaires هما des webinaires offerts par Microsoft، تعطيهم لك باش تنجم تحضر في les formations، معناتها les webinaires اللي هما sur des sujets différents dans des dates différentes. donc juste تدخل هنا على اي session انت تحب عليها، voilà، وتدخل وتعمل sign in. donc هنا déjà هذوما les sessions فاتوا، تعداو، ال training تعداو. شوفوا les dates mai et cetera. الفوق مش تلقى les dates اجد حاجات، معناتها مثلا اللي مازال هذايا July 27، اوغست هذايا مازال ما جاش كيف كيف. donc هنا هذا مثلا فات، ça y est، 13 juillet تعدى، d'accord؟ donc نجم انا مثلا على هذايا sujet 3 key strategies for driving student connection. Bon, هنا les webinaires راهم ils sont en anglais، ما فماش en français، donc vous êtes obligé de suivre en anglais. Learn more، donc يعطيك هنا les détails نتاع ال ressources نتاعي، نتاع ال webinaire نتاعي. donc نجم هنا، voilà، لحظة، ها هو، learn more، voilà، register now. نقول له register now ونمشي نعمل l'inscription نتاعي. يلزم بال mail اللي انت عاملين به الترشح، يعني اللي عاملين به الترشح في المعلم المجدد الخبير. مهم ياسر انه نفس ال compte اللي انت تسجل به في les webinaires هو اللي تتبع به les webinaires هذوما. حاول انك تسجل. voilà، register to watch the recording. وهذا déjà ظهر لي déjà تعدى، هذايا 22 avril، non مش هذا. donc تحاولوا تختاروا حاجة récente مازالت ما جاتش يعني وتسجلوا فيها. هذاك التسجيل نتاع حاجة تعدات، donc حتى كيف تتعدى l'événement تنجم ترجع وتقيد فيه. webinaires، voilà. mais اذا كان تحب تاخذ certificat في الحاجة اللي انت معناتها حضرت فيها، ماذا بيك تسجل en avance. هذا التسجيل نتاع les webinaires تلقاهم في ال chaîne نتاع Microsoft، d'accord؟ Microsoft Education، d'accord؟ Voilà, donc je vous laisse le soin d'explorer les events. هنا فما des events pour les étudiants زادا، حاولوا تشوفوهم et inscrivez-vous le plus tôt possible. Merci et à la prochaine vidéo.